Andito na po kami sa Osaka, Japan. Ay! Go! Nakakapagod at... Uy. Oh, kuya. Hi! Kung nakikita, tinatakpan niyo ko eh. Kita ka ma. Hindi ah. Hi ito! Hi kayo! Hi! Ganda! Time and day na para mag-work. Focus naman. Yung truck nga. Thank you, Tito Marvin. Oh? May gulay, sinusundan. Game. 1, 2, 3.